Һаумыһығыҙ, малайҙар һәм ҡыҙҙар. Мин һеҙгә бөгөн Ҡыҙыл кәләпүш исемле әкиәтте уҡып ишеттерәм. Борон заманда йәшәгән бер ҡыҙыҡай. Уны әсәһе менән өләсәһе бик яратҡан. Өләсәһе уға ҡыҙылдан ҡыҙыл матур бер кәләпүштә тегеп биргән. Ҡыҙыҡайға кәләпүше шул тиклем килешкән, тора-бара бөтәһе лә уны Ҡыҙыл кәләпүш тип кенә йөрөтә башлаған. Берҙән бер көндө әсәһе бәрәмәс пешергән, аҡ май баҫҡан да Ҡыҙыл кәләпүшкә: «Өләсәйең ауырып киткән, уға бәрәмәс менән аҡ май алып бар, хәлен белеп ҡайт» тигән. Өләсәһе ҡара урман артындағы бер ауылда йәшәгән. Ҡыҙыл кәләпүш шунда уҡ юлға сыҡҡан. Урман буйлап китеп барһа, уға бүре осраған. Ҡыҙыл кәләпүште бер генә ҡабып йотор ине лә, яҡында ағас ҡырҡыусылар йөрөй икән. «Ҡайҙа китеп бараһың, Ҡыҙыл кәләпүш?» тип һораған бүре. «Өләсәйемә» тип яуап ҡайтарған Ҡыҙыл кәләпүш. «Кәрзинеңдә нимә ул?» «Бәрәмәс менән аҡмай. Өләсәйем ауырып киткән, хәлен белергә барам». «Өләсәйең ҡайҙа йәшәй һуң?» тип ҡыҙыҡһынған бүре. «Урмандан сыҡҡас, иң ситке өйҙә» тигән. Ҡыҙыл кәләпүш бүреләрҙең яуыз булғанын белмәгән, бөтәһен дә һөйләгән дә биргән ди. «Минең дә өләсәйеңдең хәлен белгем килә» тигән бүре. «Әйҙә, ярышайыҡ. Мин ошо һуҡмаҡтан барам, ә һин анау юлдан барырһың, кемебеҙ алданыраҡ барып етер икән» тигән ти бүре. Хәйләкәр бүре иң ҡыҫҡа юлдан елдергән, ә Ҡыҙыл кәләпүште урауҙан ебәргән. Ҡыҙыл кәләпүш күбәләктәр баҫтырып, сәскә йыя атлағансы, бүре барып та еткән ти. Бына ул ишек шаҡый. Туҡ, туҡ, туҡ. «Кем бар унда?» тигән өләсәй. «Был мин, Ҡыҙыл кәләпүш» тип яуаплаған бүре. «Һиңә бәрәмәс менән аҡ май килтерҙем. Бауҙы тарт, балаҡайым» тигән өләсәй. Ишек үҙе асылыр. 3 көн ашамаған бүре атылып килеп ингән дә өләсәйҙе һоғонған да ҡуйған. Ул хатта туймай да ҡалған ти. Шунан өләсәй кеүек кейенеп алған да урынына ятҡан. Бына Ҡыҙыл кәләпүш тә килеп еткән. «Тоҡ-тоҡ, тоҡ-тоҡ. Кем бар унда?» тип һораған бүре, өләсәйгә оҡшатырға тырышып. Тик тауышы ғырылдап сыҡҡан. Ҡыҙыл кәләпүш өләсәһенең тамағы ауырталыр тип уйлаған. «Был мин, Ҡыҙыл кәләпүш» тип яуаплаған. «Һиңә бәрәмәс менән аҡ май килтерҙем». «Бауҙы тарт, балаҡайым, ишек үҙе асылыр» тигән ти бүре. Үҙе юрғанға уранған. Ҡыҙыл кәләпүш килеп инһә, өләсәһе түшәктә ята. «Арығанһыңдыр инде, балаҡай» тигән ти бүре. «Бәрәмәсеңде өҫтәлгә, аҡ майҙы кәштәгә ҡуй ҙа яныма ултыр» тигән ти. «Өләсәй, өләсәй» тигән ти Ҡыҙыл кәләпүш. «Ә нишләп һинең ҡолағың шундай ҙур?» «Һине яҡшыраҡ ишетһер өсөн, балаҡайым». «Өләсәй, өләсәй, ә нишләп һинең күҙең шундай ҙур?» «Һине яҡшыраҡ күрер өсөн, балаҡайым». «Өләсәй, өләсәй, ә нишләп һинең ҡулың шундай ҙур?» «Һине нығыраҡ ҡосаҡлар өсөн, балаҡайым». «Өләсәй, өләсәй, ә нишләп һинең тешең
шундай зур. Һине ашар өсөн, балакаем, дип ашкырган да бүре кызыл кәләпүште ятканда куйган. Шул вакыт өй эргәһеннән агач кыркучылар үтеп барган. Тавышка килеп инәләр, эсе күрәләй булып бүре яткан. Ах, һин явыз дип асылланган улар. Эсен ярып ебәрһәләр, унан кызыл кәләпүш менән өләсәһе исен аман килеп сыккан. Улар шул тиклем куанган, агач кыркучыларга мең рәхмәттәр әйткәннәр, күмәкләшеп сәй искәннәр, ак май менән бәрәмәс ашагандар. Кызыл кәләпүш, инде мин бер вакытта ла явыз бүрегә ышанмам, уның менән һөйләшмәм дигән ди. Менә шундый әкият.